Sinu amet hetkel praegu on vabakutseline kunstnik. Just. Aga mida sa õppisid? Ma õppisin käsitöö ja kodunduse õpetajaks. Kuidas see amet valik sinuni jõudis? Kuna ma olin nendest reaalainetest kaugemal, siis ma mõtlesin, et oleks lahe teha midagi kätega, midagi kunsti poole, midagi. Kuidas sa tollel ajal üliõpilasena ära elasid? No peale keskkooli, kuna ma kohe ülikooli ei läinud, siis ma läksin tööle. Ja kohe niimoodi 1. septembril ma alustasin tööga. Ja siis ma jäingi sinna tööle edasi, lihtsalt käisin poole aega. Et noh, jah, nii sain hakkama. Kas see töökogemus aitas sul kuidagi oma raha asju tudengina paremini planeerida ka? Jah, kindlasti, selles mõttes, et vanematelt ma ei ole peale keskkooli raha küsinud. Ja. Kas see oskus säästa oli sul juba tudengina või see on alles praegu tekkinud? Jah, see oli juba siis, et ma kulutasin võimalikult vähe ja hoidsin raha nendeks hetkedeks, kui seda tõesti vaja oli. Mõned ootamatused, mõned head ideed, mis tahtsid teostust saada. Kui sa vaatad tagasi selle aja peale, kui sina olid ise noor ja peaksid praegusele noorele õppija hakkajale või õppima minejale andma soovitusi õppimiseks või eluks, siis millised need oleksid? Kindlasti teha ainult neid asju, mis nüüd kõige rohkem huvitavad, sest nii püsib nagu, jah, huvi, inspiratsioon ja kõik, mis nagu nende asjade teostumiseks vaja on, et jah, kellegi teise soovituse võib alati kuulda võtta, aga otsustama peaksid ikka ise.